Kenapa Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa? Salah satu hikmahnya buat kita, umat Islam itu jangan jauh dari masjid. Oh, Ibu. Onna subuewe, jokka mui ga lakketta massempajang subuh? Onna loroe jokka mui? Onna assarae jokka mui? Onna mangaribi jokka mui? Onna isse jokka toi? Tegi lo na de' na jokka mammeraja. Iya, luar biasa. Syukurni, Bu. Beruntunglah Ibu dapat seorang suami yang mampu menjaga sholatnya. Sholatnya saja dijaga, apalagi Ibu pasti bisa lebih dijaga. Aro. Saya bersyukur, alhamdulillah, masjid kita, wih, nyamanna masjid kita ya. Karpet bagus, AC nyala. Ya, ko depa mapella mopi, Bu, ya, kayak siap. Kipas angin siap. Aro. Tadi saya tiba sebelum Isya dan saya masuk di WC, alhamdulillah WC-nya bersih. Uparessa-paressa na WC tae lengkap koro. Ya, engka faggattu wajunna, engka fallacakna, engka fasserokna lengkap. Bapak Ibu hadirin dan hadirat yang sama berbahagia, selanjutnya hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Gurutta Kiai Muda Haji Usman Fatihah, S.H.I., M.Pd., Pembina Pondok Pesantren As'adiyah Pusat Sengkang, Kabupaten Wajo. Dilanjutkan dengan doa. Dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun. Yang saya hormati Bapak yang mewakili Kapolsek, yang saya hormati para imam, yang saya hormati ketua panitia bersama seluruh panitia yang lain, yang saya hormati ibu-ibu majelis taklim, anak-anakku semua yang hadir, semoga insya Allah kehadiran kita di Masjid Ar-Raudah mendatangkan keberkahan buat kita, buat keluarga, dan buat masyarakat kita semuanya. Amin. Alhamdulillah, Bapak Ibu, kita hadir di Masjid Ar-Raudah. Raudah yang sesungguhnya ada di Madinah Al-Munawwarah. Saya doakan Bapak Ibu yang hadir mudah-mudahan bisa berangkat umroh. Ibu mau berangkat umroh? Jokkani. Insya Allah, jika memang Allah menakdirkan dan sudah tertulis di Lauhil Mahfuz, tidak akan meninggal sebelum berangkat ke sana. Nah, iyakiya kehadiran Bapak Ibu di masjid ini sesungguhnya sudah berada di Raudah. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Jika engkau melewati taman-taman surga, maka berhentilah. "Wa ma riyadul jannah?" Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, tega koro darat-daratna suruga?" Qala, "Khilaquz zikr." Makkeda Nabitta, "Khilaquz zikr, majelis zikir, majelis ilmu." Termasuk malam ini Bapak Ibu hadir mendengar ceramah tausiah, itu bagian daripada raudah. Jadi mestinya, yekko makkedaki matekko ka tudang, Narekko makkedaki wenni-wenni manaha tuli hadir, andai kita memang tahu bahwa ini adalah taman surga, maka mungkin bennengngi engka mofa baja, engka mofa sangadi, kita hadir. Karena itu adalah taman di antara taman-taman surga. Ibu-ibu mau masuk surga? Biasaki maggosip? Kira-kira ero paggosip e suruga atau neraka? Nisseng moro. Jadi sitongeng-tongenna Bapak Ibu, yang kurang dari kita itu adalah pengamalan ilmu. Maka al-ilmu bila amalin kasyajarin bila samar. Ilmu yang tidak digunakan, ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tidak berbuah. Nah, peristiwa Isra dan Mi'raj ini peristiwa yang tidak dijangkau oleh akal manusia. Bagaimana mungkin minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, naik lagi ke langit, lailan, satu malam di waktu yang sangat singkat. Padahal kebiasaan berbulan-bulan orang minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Tidak bisa dijangkau oleh akal, maka hanya bisa dijangkau oleh iman. Maka hikmah pertama, Bapak Ibu, Isra Mi'raj itu adalah mudah-mudahan ahadireketta mammiraje pede tattambai iyaro iman kepada Allah. Tapi ingat, iman akan teruji. Contoh, Bapak Ibu, mabiasaki tu baca ko to messu ri bolaewe, "Bismillahi tawakkaltu wala haula." Oh, iya pala maneng. Tapi engka to tau nabaca mato iyaro "Bismillahi tawakkaltu alallah", na iyekia sikomo matu mammotoro'na mangotona, nengka jembatan naruntu, leppasi makkabbiang tello. Biasaki mita makkoro, Ibu? Ah, tegi monro. Yakko jembatangnge. Tidak sesuainya apa yang dibaca di mulut dengan apa yang dilakukan. Magi tapego'i mappakkoro, Ibu, nasekko de upego'i, malasa iya anak utiwi. Padahal narekko tello, tennyekko jembatangnge yappia akko fanguttue. Mancaji bette tello. Itu iman. La ilaha illallah, de'gaga risompa selain Allah. Makkebettuangngi de'gaga riyakini mabbere dalle, de'gaga mappasau, de'gaga mappalasa, de'gaga mappamate, illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Enaro perlu dijaga ro, itu satu. Iman juga akan teruji dalam kehidupan masyarakat. Nah, contoh, Nabi pernah menceritakan, engka to balu dare karomana, napole na to melli ero dare karomae. Rimunri furana nelli, najamai, najamai, nakai, nakai. Sikomo najamana nakaina, takku engka mana ulaweng sigoci. Ibu tahu sigoci? Maluppu onrona. Naruntu ri lalenna ero na dare'e. Bennengngi bangsata nulle makkedaki, "Wah, dalle maggalenrong na iya." Dare'mi welli sibawa pokkaromana, magi nengka ulaweng sigoci, bukan cuma cincin kalung, tapi sigoci. Tapi aga naseng iya tauwe, iyaro iya welliewe dare'nami sibawa pokkaromana, de'gaga ulaweng. Berarti appunnana pabbalu'e iye. Upa-upanna walai, ubalu'i, wanrei, makkasolangi, nasaba makkeda Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih." Tungke-tungke daging yang tumbuh dari sesuatu yang haram, de'gaga sipato lekkai sangadinna api ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Gangkanna nasappa punnana untuk palesui ulawengnge. Saya mau tanya Bapak Ibu yang hadir, kira-kira yekko idi melli dare, natoruntu ulaweng sigoci, kira-kira ipalesuga iyarega na de? Hah? Saya ulangi. Idi melli dare, Nainappa ternyata runtuki ulaweng ri lalenna iyaro dare' tellie. Pertanyaan saya, Bapak Ibu, ipalesuga iyarega na de'? Ita bawanni, sedangkan apa waccaritaki cani mappalesu. Nah. Aro, mappamula itu, mappamula ni kedo teppa ya, mappamula ni kedo. Ya. Napalesu, naruntu punnana tabe. Iyatu dare' uwellie ko idi engka ulawenna uruntu taddampengekka. Metauka male upalesungekki sigoci ye. Makkeda pabbalue taddampengekka. Purani tu ubalu darekku sibawa koromana, berarti iya-iyanna engkewe ri laleng appunnatta maneng, talellesu pemeng. Makkeda to pangelli, hade anutta iya metotokka male. Makkeda to pabbalu, hade anutta iya tu. Gangkana mappangewa, magi nappangewa, de' gaga lo male iya ulaweng. Kira-kira Bapak Ibu purani ga toruntu ko kampotta mappangewa, pa de' gaga lo male gagae? De' gaga iya maneng mulo malai. Massilesureng haga nasisala, mabbali bola hana de' nasiwada. Coba. Gangkanna nasaba de' gaga lo male mappengadilan. Naruntu hakim yang memutuskan, hakimnya adil. Pabbennengnge de' namalempu aga tu kareba mappangewang, engka je ulaweng de' gaga lo male, malemma tu. Iko, iko cemmale, iko cia tu, iya apa male. Iye mana na bangsana makkasolang mana bangsana. Tapi karena hakimnya jujur, oke, begini saja. Idi si A engka ganatta burane, iye. Si B engka anatta makkunrai, iye. Kalau begitu, pasialabanni itu anatta tu. Lalu emas yang kau temukan, berikanlah nanti pada kedua anakmu tadi yang telah menikah, lalu kemudian perbanyaklah sedekah. Ini yang dimaksud iman, Bapak Ibu. Di saat sekarang ini, Bapak Ibu, HP sudah menjadi alat wedding menno tauwe. Aga istilahna yaro? Aga iya utana. Aga senna na ero na? Ai, maccana nai. Anre no beppa, anre no beppa. Pantas memang manre beppa, macca memang na tauwe iya. Ega namua kue alena batteppui. Onro accana nana iya he. Aro. Bayangkan itu Bapak Ibu yekko yennaui dina tauwe melalui HP. Satu sisi, engka to tau mala dui, bukan lewat HP, tapi melalui jabatanna, korupsi to siasenna iye. Aga senna nateppi ro nae? Aga senna? Ya, passobis. Iyaro nasseddi aga tosi korupsi. Pada-pada mala agaganna tauwe. Aro. Bapak Ibu sekalian, aja mua tamaladde bangga ri asogiretta, narekko iyaro asogiretta folianna de' nahallala. Aja mua tabangga dengan mobil yang mengkilap mewah, tapi itu bersumber dari harta orang lain yang kita ambil. Akkaritutuki, aniniki, nasaba de' gaga gau ri lebo'na iye tanaewe, natengngengka matu pamale'na ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Bahkan narampe Puang Allah Ta'ala, "Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Ucapan yang keluar, gau-gau napegau rupa tauwe, tidak lepas dari tulisan malaikat yang tercatat rapi dan akan menjadi bukti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iya tona, engka istilah makkeda, aggayaki sesuai kemampuan. Betul? Aja taggaya sesuai kemampuanna bali bolae. Betul? Najinnaki tu inreng. Aga je melo disappa ri lebo'na iya tanae? Mau kaya, de' namarigaga, tapi yang halal. Mau kendaraan yang mewah, silakan, tapi yang halal. Hidup ini singkat, kata Nabi, "Al-a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in." 60 sampai 70 tahun. "Wa aqalluhum may yajuzu zalik." Cedde'mi mulle rapi ero. Coba kalau saya katakan, Saya doakan ibu-ibu majelis taklim semua. Mudah-mudahan hidupnya sampai 300 tahun ke depan. Aja natakkaming. Coba gare pikkiriki 300 taung aga tolo pegau. Aga tolo pegau. 60 tahun, mappammula loyo. 70 tahun, loda maneng. 80 tahun, engka garo flona tau ke, dega kapa? Dega. Aro. Apalagi 300 tahun, aga tolo pegau. Jadi, jangan mengejar sesuatu yang tidak dibawa mati. Karena memang dunia ini tempat persinggahan. Ada kehidupan yang kekal, itulah akhirat. Dan dua tempat yang akan menanti kita, surga dan neraka. Beruntunglah Bapak Ibu, umat Rasulullah masuk surga. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Sininna ummakku naseng Nabitta tamana surga. Alhamdulillah. Ya. Engkami tu ummatna Nabitta matu langsung surga. Engka to matu ummatna Nabitta transit yolo ke neraka. Berapa lama? Tergantung dosanya. Nah, saya mau tanya ibu-ibu, kira-kira nanti kita ini langsung apa transit? Iyena ronnae sisalani ronnae. Meloi langsung surga, tapi utane onna biasa to maggosip. Ini. Tapi itulah doa kita, itulah harapan kita. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, Isra dan Mi'raj adalah persoalan iman. Nah, yang kedua, Isra dan Mi'raj ini, subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Itu Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Bapak Ibu, di Masjidil Haram itu Allah menurunkan rahmatnya 120 rahmat setiap hari. 60 rahmat Allah berikan kepada orang yang tawaf. 40 rahmat Allah berikan kepada orang yang salat. Dan 20 rahmat Allah berikan kepada mereka yang memandang Ka'bah. Memandang Ka'bah saja itu pahala. Kenapa kita menghadap ke arah barat kalau salat? Magi na tongo mangoro orai massempajang? Karena arah kiblat diukur dari tempat kita itu adanya di barat. Mangororeki. Padahal dena to mangorore. Mangoroki ropega menghadap ke Ka'bah. Itu sebabnya orang yang berangkat umrah, Bapak Ibu, salatnya sudah di depan Ka'bah, tawafnya di dekat Ka'bah. Bahkan selama di sana bisa memegang Ka'bah, bisa mencium Ka'bah. Aro. Jadi taggangkulengi Bapak Ibu yang belum nengka dalle. Saya biasa makkeda ka kongka to sogi mate, ujokka mattakziah, lalu saya tanya, loppona bolana, kanja'na otona, biasa moga pole tana maraja sapu-sapu Baitullah, nasadde nengka Pak Ustaz. Mamai. Aro. Pasti makkedaki totona, totona degaga. Manessani totona degaga. Apa de napole? Tetapi minimal, ya oke lah, kalau bicara tentang takdir, selesai persoalan. Tapi masalahnya adalah de naggangkullengi. Ya, de naggangkullengi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa? Salah satu hikmahnya buat kita, umat Islam itu jangan jauh dari masjid. Oh, Ibu. Onna subuewe, jokka muiga lakketta massempajang subuh? Onna loroe jokka mui? Onna assarae jokka mui? Onna mangaribi jokka mui? Onna isse jokka toi? Tegi lo na denna jokka mammeraja. Iya, luar biasa. Syukurni, Bu. Beruntunglah Ibu dapat seorang suami yang mampu menjaga sholatnya. Sholatnya saja dijaga, apalagi Ibu pasti bisa lebih dijaga. Aro. Saya bersyukur, alhamdulillah, masjid kita, wih, nyamanna masjid kita ya. Karpet bagus, AC nyala. Ya, ko depa mapella mopi, Bu, ya. Siap. Kipas angin siap. Aro. Tadi saya tiba sebelum Isya dan saya masuk di WC. Alhamdulillah WC-nya bersih. Uparessa-paressa na WC ta e lengkap koro. Ya, engka faggattu wajunna, engka fallacakna, engka fasserokna lengkap. Apa biasa engka masigi uruntu, napanrasai ka usedding. Kayak iya jokka ka maccarama, biasa mega masigi uleppangi apakah singgah untuk istirahat, kemudian masuk di WC. Pertama, aga uruntu, engka WC uruntu, dega pallacak tange'na. Aga bahasa Sidrapna pallacak? Pallacak mato. Taidi'na bayangkangi, ko to mattengnga maddengkeng, naidi to tahangi pintunna iyaro fa dega pallacakna. Magi ni tahang, meto memang ni kamma nengka tappa to matteru-teru tama. Maga kira-kira modele iye. Padahal biccu mero pallacak e. Sesuatu yang kecil tetapi sangat bermanfaat. Mega masigi makkoro, tapi detto gakkue. Yang kedua, engka to masigi, degaga paggattu wajunna koro. Alhamdulillah tadi di masjid si ada, faku tellu koro. Engka masigi dega paggattunna, coba ni bayangkan. Eko to mapperi-peri tona. Yukka ni pakeangnge. Nato tudanna koro maddengkeng. Teni monro litaro, terpaksa kui taro. Engka toni HP we kue. Engka toni songko e kue. Pertanyaannya, pekko carana lo mabbissa? Tabolo de tagosoi. Aro, bayangka ero, aga bawa ero? Paggattu bawa ero. Aro. Sesuatu yang kecil tapi manfaatnya besar. Sengaja saya sampaikan, Pak, narakangngi anggota ya. Supaya masjid itu betul-betul ijampangi. Ongkosokna de nasiaga, cuma de meto mega jampangi. Engka to masigi, rappa passerokna. De topa nalari waina ilaleng. Isaliweng mi lari. Idi nabayangka passero rappa ipake, natojokka mala wai isaliweng, natottama, na depa nato lettu, cappusi waina. Coba. Lalu, tapi rita saldona koro mappulo juta, taroki saldo kas masjid, puluhan juta. Dega gunane tu mappulo juta ko mo passero reppa de to mulle sellei. Iyanatu nappe Bapak Ibu, de'na marigaga engka ipagaji ro paccingi, oke lah. Paccingi ilaleng, paccingi isaliweng, termasuk WC, pagaji wi tauwe. Supaya masumangai. Aro. Bolana Puang Allah Taala. Tapi engka to masigi cantik ni, makanja ni, awe makura to hadir, megangi alirinna naiya to mabbere jamaah. Lo vega mane, makanya syukur ka alhamdulillah anak-anakku. Assempajang ko dina? Massempajang moki kana? Massempajang issaki ko nana? Massempajang mangaribi. Mappamulani tu giling mita sibanna. Utane kana, gili ola. Massempajang asaraki onae. Ya, massempajang loro. Ah, desi, desi. Ulangi, ulangi lo, gile aja, serius, serius. Mappamula sempajang subuh ki onae. De. Loro? De. Asara? Ya, asara aman. Mangaribi? Aman. Isya? Aman. Berarti subuh mi sibawa loro. Ah, sideppena si. Massempajang subuh ki onae? De. Loro? De. Asara? Assempajang. Mangaribi? Sempajang. Isya? Sempajang. Taperhatikan, nak, ko bangsata na iya perlu ididik massempajang. Ko biccu mopi nakkena massempajang. Menre matu SMP, MTS massempajang, aliyah massempajang, mahasiswa massempajang. Iya riasengnge massempajang, yakko dena tasuro anata nassempajang, passempajang ni itu. Coba gare, mega tau bapak ibu lopi botting anakna nappa nasuro massempajang. Sempajang-sempajang no baco, lono tu nak ipabbotting siminggu mani. Ya, siminggu mani tenna loko botting, assempajang-sempajang no nak. Makkeda la baco, "Eh, indo, aja na iya tafada iyetu. Ambokku tafadang." Nasaba iya ambokku furani habotting na defa nassempajang. Ternyata ambokna la baco de to nassempajang. Bapak Ibu, salat itu bukan hanya karena ilmu, tapi ia kebiasaan. Maega tomatoatta, de'to namatanre sikolana. Naiyekia lima wettu sempajanna ri masigi. Kenapa? Terbiasa. Tapi boleh jadi ada orang, mungkin sekolahnya tinggi, tapi de' nengka dirita lo mabbere jama. Kenapa? Tidak terbiasa. Itu sebabnya salat bukan hanya karena ilmu, tapi juga karena kebiasaan. Oh, Ibu. Biasa ka terlambat sempajang takko engka botting? De'na biasa, asal engka si botting terlambat si. Apa jarang wita ro makkeda tabe, loka ya sale yolo botting, loka lo massempajang, de' naturusi sampai selesai. Aro. Padahal andai Bapak Ibu tahu salat itu yang diterima Rasulullah di saat Isra dan Mi'raj, de' tenna tafego'na mattongeng-tongeng. Dan coba lihat dalam Al-Quran, ayat yang saya bacakan di awal tadi, ketika Nabi Ibrahim alaihissalam itu meninggalkan istri dan anaknya di dekat Ka'bah. Bapak Ibu kenal Nabi Ibrahim? Bapak Ibu, kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Oh, sissetto. Tahu sejarah karena sering mendengar, bahkan pernah membaca Nabi Ibrahim alaihissalam lama tidak punya anak. Lalu setelah punya anak yang bernama Ismail, disuruh lagi tinggalkan anaknya di dekat Ka'bah. Nabi Ibrahim ketika lahir Ismail itu umurnya sudah 86 tahun. Jadi kongka kue 86 tau aja mu aja tacapai. Aja tacapai. Sagani umur tafung idi? Umur tafung. Ya. 60-an. Ayam malolo mofa. Ya. Iya ri sukkuruka ko narapi pappada alena, alhamdulillah. Di usia 60-an, tapi tuli engka hadir ko masigi. Iyaro maladde isarai kongka umur 60-an, akkumi tembok e tuli monro. Bangngi te de nakedo, majjumai te de to gagai. Te ko mappabbitte tauwe, engke koro. Ah, iya na maladdeki masara sedding mita ko mappakkoni kadangi. Bapak Ibu sekalian, Ibrahim alaihissalam ketika meninggalkan istri dan anaknya itu di dekat Ka'bah, coba lihat apa doanya. Rabbana, ya Tuhan, inni, sesungguhnya saya, askantu, meletakkan, menempatkan, utaro, min zurriyati, sebagian keluargaku. Yang dimaksud adalah Siti Hajar istrinya dan anaknya Ismail, biwadin, di sebuah lembah, gairi zi zar'in, de gaga tanah-tanah. Inda baitikal muharram, ri sideppena bola mafaccitta di Masjidil Haram, dekat Ka'bah. Rabbana liyuqimus shalah. Itu agar mereka mendirikan salat. Oh, Ibu. Tacoba gare bayangkangngi. Ibrahim alaihissalam nasale anakna nia benena ri wirinna Ka'bah, ri sideppena Ka'bah. De gaga tatau, de gaga tanah-tanah. Sippa dua. Tapi apa doanya? Tennapodo massempajang. Beneku, anakku, sempajanna terutama. Aro. Jadi aja mo tabangga makkada matanre jabatanna anakku, mega duitna anakku, maloppo usahana anakku, narekko de nassempajang. Iyaro makanja pengusaha, kaya, ada jabatan, passempajang. Bapak-bapak, aja mo tabangga makkada cantik beneku, mapute beneku, tapi ko de nassempajang, bahaya itu. Narekko de nassempajang bene, niga tanggung jawab? Idi lakkaiye. Oh, Ibu. Nyamanna tu mancaji makkunreki. De nassempajang lakkai, tattanya idi tanggung jawabki. Tapi bene de tu assempajang, idi lakkaiye tanggung jawab. Jadi ko natagasiki assempajako, aja takkada, "Mamutuli suroka." Karena memang tanggung jawabnya. Dan coba lihat apa yang terjadi ketika Siti Hajar kehabisan bekal, najokka na Bukit Safa sappa wai, na dega wai naruntu, najokka di Bukit Marwah sappa, na dega wai naruntu, wekka pitu mallolesu, 450 meter dikali tujuh, jauhnya dia berjalan, namun tidak menemukan air. Nalesu mita anakna, ternyata Engka wae mompo persis dari pasir di bawah telapak kaki Ismail kecil. Itulah yang kemudian kita kenal dengan air Zam-Zam. Itu artinya Siti Hajar tidak menemukan air, tetapi Allah pertemukan ia dengan air. Bapak Ibu, iyanaro tasappa pekko carana Puang Allah Ta'ala pasiruntukekki dalle. Aga contona ipasiruntukekki dalle? Depi gaga takkappo, Bapak Ibu, lenne memang ni bosarae. Aro, syukur kiro engka tofa bosara'na, engka tofa dokko-dokkona. Aro. Engka tofa minumanna, engka tofa tenna, dokko manengngi matu. Iyaro, ko Puang Allah Ta'ala pasiruntukekki dalle. Tapi ko Puang Allah Ta'ala ceppa siruntukekki dalle, mumacannaki sappai. Nah, apa kuncinya itu, Bapak Ibu? Padecengi sempajatta. Ko madeceni sempajatta, tajokka mabbalu, tajokka maddara, tajokka maggalu, tajokka kantoroe. Koni monro Puang Allah Ta'ala pasiruntukekki dalle. Nah, anakku. Anak kita, Ibu. Sempajang ko, Nak. Tafabiasa massempajang. Dan bukan hanya itu, bahkan ri lalenna iye masigitta, ketika bicara tentang salat, hadis Nabi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awwal," sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada orang yang berdiri di saf yang pertama. Oke, saf pertama. Jadi ko to tama masigi, bapak-bapak, atteru menni saf pertama, alebbireng mengkaiwi ye. Itu siwita ko jumai, magi na mega tau, kameppi tauwe. Nappa tama, biasa kiga mita makkoro? Tegi monro. Ko masigi e. Biasa ya, nappa ka mello doang di khutbah kedua itu. Wasengi de na kau saliweng, nappa manengi tabalai, gana pale ko saliwengi. Awe, magi tenna tamaki kanja-kanja na marengkalinga. Coba nih. Tapi ko addomengeng, nah, kemana nih pada makanja tudana tuh? Coba. Jadi itu setangnge, Bapak Ibu, de napaja mappengaruh, de napaja maggoda, de napaja ero sappa laleng. Pekko carana napengaruhiki. Makanya engka anggotana setangnge nataro ri pasae, maka ri pasae engka abbelle-bellenga ri abbalukangnge, ri angellingangnge. Aro, engka setang koro magganggu. Ri bolaewe engka to setang nataro anggotana. Ganggu itu suami istri. Enatu mabiasa. Kasalahan cedde ballakkai, nenna'na dokke lampe. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa tanoko lakkaitta. Iya, nih. Biasa tu songkona basala taro, wi, nenna'na manengka, makanya setengah anoko ko. Termasuk to maccarama na mappake, mega mopo tu setang aja mengkalinga ero. Ena tu tina soppaki. Makanya ko carama de napaja tu stela itu tudangang e pura silokana, lo kiri si. Nakasi sawali, napanonno si, nakasi sawali, napanonno si, nakka wali-wali, na to, catoni ha paja paccaramai. Ya. Manyameng tu monri, ibu-ibu, manyameng tu sanre-sanre tu, manyameng. Bapak-bapak ya, sisala tu, itu sisala tu ko to sanre. Pak polisi, de nalo tuda korona, masessa gitu. Apa isuro kada kegi Pak Lete, saya de. Aku kan asa Pak Ugo ko wita paccaramai. Naparo naseddi makkeda we, nyamenna pale ko to sanre. Iya. Nah, Bapak Ibu sekalian dirahmati oleh Allah. Itu kekuatan sholat. Jadi, enaro mammulang, Bapak Ibu, tapagguruangnge nata iye noto. Sempajang subuh kona. Pole sikolana, purani ga massempajang loro. Iya namelo messu maccule ri arwingnge, pura ko massempajang asara. Maghrib, Isya, bawa ke masjid. Dari kecil tapabbiasa. Dan ingat Bapak Ibu, pengaruhna makkuke luar biasa. Aro. Tacoba makkuke aga mani tuli nakkatenni anatta, aga iye? HP. Tania bana tamu indo'na matti ma HP to, nenena matti to. Awe, nappani hajajinna. Apa nene matti to. Aro? Pengaruhna. Engka to iyaro wita ro indo, ko nafanre anakna nafanontong toi. Nah, yo ibu. Nah, nafanre ka biccu mopi anakna makkareta-kareta tu. Nah, na video, engka na video koro nafutarakan itu. Nah, video kartong, lari-lari, luppe-luppe. Nah, siko mati manontong, nah, nafanre ni anakna. Kira-kira saya mau tanya, aga narasaka ro nana, anrena atau anontongenna? Nah, koni monro he nasaba iro di makkuke tappalomi malam-malam makna. Ke HP muala helo kan kalau jama. Bapak Ibu sekalian, attong-attongaki didi itu apa makkada? Apa pekerjaan urusan rumah tangga? To, Ibu? Aja tuli mattekka mabbali bola, massanggara, makkitautu, iko de namacca mangaja anatta. To, Ibu? Aja tuli murusu urusanna bali bolaewe, iye toda anatta turusu massempajang niga. Aro. Maka mulai dari rumah kita. Muncullah air Zamzam di dekat Ka'bah yang tidak habis airnya sampai hari ini. Kekuatan salat itu yang luar biasa. Nah, sah pertama, nigi-nigi massempajang ri barisi mammulangnge, maka Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawa, yusalluna ala safil awal. Engka seddi sahabatna Nabitta, tuli mariolo massempajang, tapi ero essoewe, akku saf kedua. Gangkanna sebelum massempajang, nakabbi yolona, sahabat, weddigga soroki lo monri, iyappa maju lo yolo. Ko furaki massempajang matu, alai darekku ero maluangnge. Aro. Sebagai gantinya. Makkeda sahabat mammulangnge, de umelo sapi. Maloppo fallebbirna Puang Allah Ta'ala massempajang ri barisi mammulangnge ketimbang dare'mu mumaga luanna. De nasapi. Kira-kira idi, Pak, Bu. Ae, matu lakko subuh i tes-tes i rekengnge. Nappa kelo massempajang tappa engka kebbiki tabe Pung soroki iya maju. Fura matu massempajang subuh, ale motorokku isaliweng. Kira-kira ditukar apa tidak? Ditukar apa tidak? Manessa ladde. Mage nappanna toha monriolo. Taggangkullengiro. Man wasala saffan wasalahullahu, nigi-nigi tau menghubungkan saf, maka dihubungkan dengan rahmatnya Allah. Jadi kongka lobbang aja tasisoro-soro. Pak, biasa terus sisoro-soro tau, idina, Pak, idina, idina Fung, idina na, idi malolo to, idina Fung, idina na, idina Fung, macotoni loni mate. Aga si hubunganna? Belum tentu nasa yolo ka mate naiko. Jangan, aggangkullengi. Bennengngi tapahang. Siapa yang mengisi disambungkan dengan rahmatnya Allah, maka betta telliseki. Tapi engka to ero wita ro, yekko tame masigi tennia saf lobbangnge naita, aga pale tegi monro tatto bencinna. Ane nacelle-celleng, oh, kanangi bencinna, oh, kiri alena. Yekko kiri bencinna, kanangi alena. Engka to iyaro seddi masigi nonroi mabbere jama, na de nasiwada. De toga ko masiroda. Au, seddi to lasa ye. Gara-gara beda pilihan mi, selesai ni pilkada ewe aja namutuli. Niga menang, alhamdulillah, ko terikalai, ikalaki. Aja na nairo. La sisenna mani ro nato sibenciewe pada terlambat massabboi. Dena naperhatika tegi tatto bencinna de matteru-teru mana tafa massabboi. Sideppei sempajang monri. Purai mabbere selleng Pu Imang, napatteruni alena fa massabboi. Sisenna mabbere selleng nappa makkeda, "Assalamu," la bencinna nu naruntu. Tappa luppe maneng. Awe ati aga tu pada mufunnai waseng. Oh, Ibu. Nah, biasa itu ro kejadian. Ya, ko allepperengngi. Mega ladde sujjada, aga senna, penno ko tu sujjadanna makkunrai. Tapi de gaga punna sujjadangnge massempajang subuh. Biasa ga makkoro? Tegi monro? Yang menjadi masalah, sisenna matu terlambat engka pole malleppe. Gangkanna yonro onrongenna. Macaisi? Magellisi? Niga naseng monro-onroku? Wih, Bapak Ibu, de nawedding ikapling ye saf e, de wedding ikapling. Tengngerangngi, de nawedding yero saf e makkeda onrokku iya itu aja muonroi. Kecuali ko idi metoha mebbu masigi aga ni goke pa idi punna. Ya. Tapi selama dia umum dibangun oleh masyarakat, saf pertama, kedua, ketiga, de wedding iboking ero makkeda, "Aja monroi tu onrongekku iya tu." Aja. Nigi-nigi macinna monroi. Cuma ero monrinna imangnge, akkaritutuki mataru monro monrinna imangnge. Tafahang ero, yakko sala tuda matettoki monrinna imangnge, berarti tayakini mampuki selle imangnge, yekko tappa engka ozoro'na. Contoh, mattengngangngi, roko, tappa mettu maniha. Engka gejjaming ero, ajana pale nammettu, inaro tetti'ni teme. Adakah yang bisa menjamin bahwa tidak? Tidak. Ini biasa to kejadian. Mattengngangngi sami Allahu liman hamidah, tappa tetti ero temena. Aga naipegau? Maka imam karena batal wudunya tadi meninggalkan tempat sholat. Yang di belakang imam maju melanjutkan. Tapi nasaba sembarang, sijelling-jelling. Nampa sikebbi-kebbi. Ikona. Ikona. Aga namulo pegau. Rusak itu sempajang. Iyana perlunna. Nah, Bapak Ibu sekalian dirahmati oleh Allah, sempajang bere jamae mega barakka natiwi. Iyanatu nappa makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah, moni luttu ri alle'e, lete ri uwaiye, tibo bara api, narekko de nassempajang, aja lalo maccueri. Aro pentingnya sempajangnge. Dan ingat, usahakan sholatnya lima waktu, sholatnya tepat waktu, usahakan berjamaah. Bapak-bapak yang hadir, tomatoakku, yekko engka na perasaan makkeda makalalle usedding narekko de wabbere jamaah, jagaini yetu. Fammase loppo yetu. Sukkuruki nawere acenningeng ati Puang Allah Ta'ala, tunru-tunrui bere jamaah, bahkan terlambat cedde, bahkan de naratte bere jamaah, nasessa alena, we, usessa'na aleku, fammase loppo yetu. Makalalle nasa usedding narekko de wabbere jamaah. Tajagaini gangka mateta, insya Allah salamaki yetu. Tapi iyamiro mega makalalle seddi upura manre na de wattole. Madodo culemu yetu. Itu kekuatan sholat. Pertanyaannya kemudian, wekka siagani tuli mammiraja, magagani sempajatta? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Itu bolata de napaja iperhatikan, icece, isering-sering, iperhatikan, palette sika derekkoe bara malessi pakkita. Biasa mogaro taperhatika-perhatika to sempajatta, magguru-gurui baca-bacaanna, sukkuni ga iyarega na de. Purani garo yakkata-katai pakanja-pakanjaki gerakanna sempajatta ro. Itulah salat tiga komponennya. Pertama itu adalah sikkiri'na lilae. Makanya bacaan-bacaan salat, Bapak Ibu sekalian, taperhatikai, pakanjaki bacaan aja tuli mapperi-peri mabbacai. Coba kalau santai kita baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. De tu peri-peri. Aro. Lettu massikkiri, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Engka tu witero tappa-tappa mani makkue. Biasa ro coba diperhatikan ko mappakki limai. Suba, suba, suba. Makkeda malaikat aga li rekena de nalattu tappunna tu. Kenapa sih? Subhanallah. Enak kan? Subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga je wasa tuli papperi-periki. Sedangkan to mattajeng oto siaga ettana. Aro. Apalagi sempajang. Tettonna sisama. Yang kedua adalah sikkirina lanro alewe, iyana gerakangnge. Contoh, ketika Nabi mengatakan, "Ekko torroko, paratai he alekkae." Benneng engka kaca itaro ri ase'na alekkae, ko torroko. Maka gelas ini tidak akan jatuh karena rata punggung ketika ruku. Pallempu ro. Biasa mo kata stela-stela ya roko toko latihan ko boleh kada mallempu ni ga. Oh mana ala ko becci. Becci-becci kaka gare bar latihan kae. Aja nero bawa batu bate tuli becci mallempu ni ga. Nah, coba ni gare, ko to massempajang, ko to tu torroko, Allahu Akbar. Ih, cedde basa manna mana makuttu ladda mana roko. Tapi engka to roko, Allahu Akbar, samanna to selo tappa nyunyu. Aro. Bukan karena efek buku di de metto. Ini yang saya maksud bahwa biasa magoro to latihan na makanja na sukku gerakanna sempajangnge. Aro, sikkiri'na lilae, baca-bacana ro. Sikkiri'na lanro alewe, sukkuna gerakanna sempajang. Sikkiri'na atewe, kehusyuan. Iyaro tasappa manyameng tasedding narekko massempajaki. Makanya kenapa Nabi sholatnya lama? Karena dia merasakan ada nikmat di dalam sholat. Arihna bis sholah ya Bilal. Arihna bis sholah ya Bilal. Iyaro tasappa. Oh, Ibu. Yekko mattarawe te matu tega tapoji, malampe bacana atau maponcoe? Maponcoe. Iya. Ekko maccara mattarawe tauwe, tega tapoji, malampe caramana atau maponco? Ekko mammiraji tauwe, maponco atau malampe? Silalona kada maponco, maponco, tappa malampe si. Jokke mattarawe, we, lampena nasa paccaramai, ai. Nasa wenni pemeng, lokal lette koro masigi sewali. Sisenna lette mattarawe koro masigi e. La jadwalna siro paccaramai koro. Narenna nana se paccara, narenna tongan. Bapak Ibu, nikmati itu keadaan. Kenapa sih tidak menikmati sholat? Kenapa sih tidak menikmati mendengar ceramah? Bapak Ibu coba lihat menonton berapa jam. Ya. Makkita utu sajjang. Desa tu nana matakko, mecas. Masuk makatoh iro na, ui. Maka itu nikmati. Saya punya konsep itu, nikmati segala apa yang Bapak Ibu kerjakan, termasuk nikmati sholatnya, nikmati ibadahnya, nikmati mendengar ceramahnya, nikmati itu aja, aja tuh masih saja. Mana tuli masessa? Yako masessa ki lo teme, assuni yolo. Aja tatajangi caramae we, mana cafayo. Iko hatu agatti no messu. Ha. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itu nikmati itu. Jadi, kesimpulan dari hikmah Isra dan Miraj kita adalah, Bapak Ibu, perbaikilah kualitas sholat dan ajarkanlah sholat pada anak-anak kita. Mabbaju bolongnge siolo. Niga satana? Hah? Fadli? Fadil? Fajri? Fadil? Massempajang subuh ki onana? Massempajang loro, asara, mangaribi, isa, dua sempajang. Aye maloppo-loppoe. Niga satana? Hah? Dasril. Ya. Massempajang subuh ki. Loro, asara, mangaribi, isa. Tellu napegau. Dua de. Sampinna, terakhir. Nama? Asatta. Hah? Rahmat. Sabir. Sempajang subuh ki. Loro, asara, mangaribi, isa. Aro. Engka to iyaro wettukku mappagguru, magi na de'na tassempajang, terlambat ka pung moto. Wasa sempajanna to matinro ri wettu paseddinna. Mana tassempajang? Soko massempajang ka pung, terlambat ka lo sikola. Tega meto ri Puang Allah Taala na iya gurummu. Hi, nadi massempajang. Gara-gara cako terlambat, nasekko Puang Allah Taala, de' naggalecce. Iye ko idi tappa tagalecceki, awwe anak-anak paye. Nah, iya sempajanna to matinroe ri wettu paseddinna. Nah, iko nak, karena itu saya mengajar, Bapak Ibu, 13 tahun saya mengajar, kebiasaan saya itu adalah, ye ko wabsen ya nanae, utanai iyaro. Muhammad Ikram, hadir pung, massempajang moki nak, sempajang. Saya tidak, dessa wagagero nak, ufodi tomi tanai. Supaya minimal, ko iya matu mappaguru, ko masiri ni matu orang na curi tadi, massempajang. Mai ko nak magi, massempajang moki, de pung, magi. Pole ka kampongnge pung. Tette sa tasale kampongnge nak, tette pa subuh pung. Aga tola, mammotoro. Niga gandeki ambokku. Mappamula ko na kampota, lettu Sengkaro, wasangka masigi bako lalengnge sangka pung. Mai de taleppa, sambokku de to naleppa. Awe, aro. Padahal natiwini ro anakna pole kamponna lo mappesantre ko Sengkang. Ambona depa nassempajang ro. Aro. Ai dina, magi tosiki, nassempajang moki sedde to pung. Magi tosiki de nassempajang. Masiri kapu. He, magi tosi masiri. Iye pung ko bolaku, neneku de nassempajang, ambokku temmassempajang, indokku temmassempajang, anriku de to massempajang, iya pa massempajang, natina cawa-caweka ko massempajang ka. Seddi to lasa iye. Jaji aga fadangnge, ana, assempajakki na, tennapodo barakka sempajatta idina, maccueni ro ambotta indota, pa mu nenemu tu de tu nassempajangnge, manangka manaha nene. Iya. Tennapodo barakka sempajatta na, macce manenni matu iyaro. Ina pentingna he pendidikan. Oh, Ibu. Iyaro matu lesu kita perhatikan, le deng oto ko massempajang. Massempajang subuh. Iko na assempajang kon. Oh, Ibu. Terakhir. Dua maddute anatta, seddi passempajang. Na iyekia madodo gajinna. Nomor dua e, de nassempajang tapi, bah, puluhan juta gajinna siuleng. Na dua apo kareba rolo takkappo. Kira-kira niga tatarima ri duae? Passempajang makurang gajinna atau de nassempajang tapi matanre gajinna, tega tatarima? Aro mappammula tu ragu. Apa iya napojiewe, iya tona mega gajinna, iya tona assempajang. Bapak Ibu, tajagai sempajatta, insya Allah mega tu barakka nawerekki Puang Allah Ta'ala narekko tajagai sempajatta. Saya tutup dengan sebuah kata-kata yang mengatakan, "Jangan katakan pada sholatmu bahwa saya sedang sibuk, tapi katakanlah pada kesibukanmu bahwa waktu salat telah tiba." Jangan katakan pada sholatmu, "Saya sedang cuci motor," tapi katakanlah pada motormu, "Waktu sholat telah tiba." Jangan katakan pada sholatmu, "Saya sedang memasak," tapi katakanlah pada apa yang kau masak itu, "Waktu sholat telah tiba." Insya Allah, yekko tajagaini sempajatta, bene massempajang, lake massempajang, anak-anak massempajang, saya yakin asal jama-jama halal tajama, wedding jaji pakkita mata, nulle makura wedding napoleang wassele'na, na iyekia engka barakka na masagena mua isedding ri lalenna pakkalinotta. Mari kita sama-sama berdoa, semoga kehadiran kita Allah beri keberkahan, rahmat, baik dunia maupun akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.